sa lado nasyonal, tinugutan kang Sandigang Bayan, 5th Division si Senator Jinggoy Estrada na paramihan tras na magluwas sa New Quezon City Jail sa Agosto 26 tangani nang magpa-x-ray kan sa iyaman na tuhod sa sarong pribadong ospital. Sa resolusyong ipinagpaluwas kang aldaw ni Lunes, Agosto 24, sinisay kang korte na pwede siya na maghani si Estrada sa kulungan bandang alas 11 nin pagkaaga tangani nang magsairaram sa medical procedure sa Cardinal Santos Medical Center sa ganap na alauna nin hapon. Pinaglalauman man na nakabalik o makabalik ang senadora sa detention facility pag-abot din alas 3 din pagkahapon. Makalis man ang sa iyang appointment kay puan man ibahan si Estrada kan mga angkop na security o escort mantang nasa luwas kang karsela. Nakasadma sa resolusyon na sisimbagon mismo kan senadora ang gabos na gastuson para man sa ospital, medical fees, transportation, as iniba pang kaugnay na bayadan. Nainot ng kinumpirma kan si Legal Counsel na sa Sandigang Bayan 2nd Division naigwa ni osteoarthritis sa magkaibong na tuhod si Estrada. Presenting nakaditine si Estrada katawad kan kasong plunder sin BRAP na igwa ng kinaraman sa subot anomalya sa flood control projects.